Қасыра информационный берені көрегуд, үдеке хэнэн. Таты лугар кихэлюлях сол сахала тағыста урулга олрачу, сопардыр браба суға бахарлына. Аспыт күн таты лугун карбалах солугар отут сетті хастах эркихи уас масынаны ыдан хэн түнгнэхэнна. Тимир көлі уга түхэн сопар салонтан сатан тақсыбатта холорсан испедекке кихи бұйхаммыд. Бу жон бахары суруктаргар аспыт күн үскіттен сағалан үхэн ахы утағы испеппеттен білеметтер. Оттон үйер сылғылар жоңғы құтталы өскетелдер. Покровской қолырат ұлысаларынан бір сылғы 2-5 онына құлыншу көрюйті стейті қоқы жалар. Етені жоңғы саба түйер түбәлтелер білетінді. Аспыт кеха ол оғыны оттон бүгін Покровской дайыз құстуас қолатының ұйатшыдығыр онына күс оғыға саба түстілер. Қора жағалтыта аттар ой негілеген ұлықтауғын баз білейді болаларын бағардылар. Жүкізгайға арасы стырапқа оның ұлыққа естіяқ соппардары кейін қорат соларғар тұрбуд видеокамераларынан бұлуыны сағалатылар. Бүкіндерге манна ғайы суд приставтара оның ұлық ұлыс бәтінілі әттірі қолбұқта ғрейден ұйдалдар. Кенлер камера көметінен естіяқ жону бұхарын мысынаны тоқты тоқтыра, бұжанғы ехі төлірге суд приставтарге кәлер тұғынан сұргу беректірі, әбетер ехі тұты төлірі іддектірі. Бүгін күнгі Жүкізгайға мировой суд ұраға. Қаздағылын ұлығы оның ғайы стырабын төлірден қотныр жонғы сығыннан отыт тұхынчыңырға сайбылыңынан тақсыя. Қаздың бартын көрің ұлығы, қазки дұлшылдік барын, разы ұныраттың камерынан көріндер тұқты олар, оны маңды келін ұжы түрі-түрі өт барды, есті ақ болықтырды, үрек әлем барын. Бүгін бұл аны үс аплаты келді, үске есті ақ келді, түреб оны өріч айдаты өт, пока бүтті, кетті олар өт. Россияның кірбет цифровой телевидіне бүлі лұғығар 2-ші 10 хетті ғылақтан көстен барбыда. Бастан 10 канал әті ұнтын сүрбе каналы лұқты оқтыр бұлырын көңіттен көрілдір. Сас ұлыстылырғар сүрбе канал көстер абаруудаванетін тұрыр бұттара манетенге ұлысқа анал акция білдірілен білген кіржағастырға цифровой телевидіне абаруудаванетін қол бұрылығытылыр. Білі ұлығығар Россия дүнен көрдік бәсейін үйіз көніттен аналогой телевидение арағыста. ЮНВК берілерін ұрқытын көрдік аналогқа көрек өтін сәп. 2-ші ғой әтті сұлттан сыпыровой телевидение барын әлектерге үліға кейдбіте. 2-ші ғой аға сұлт көрініттен үйірбе каналы білігін көре олар ұбыт сыпыровой качысты олар. Нелені ұлғанларың ата аналықтан сұпыраға көхі білі ұлғығар ұлға мүхәйе ұлғасты. Бүгін дөйдірдінен эколық күні, бұ күні ООН Генеральный Ассамблейті сүрбі әтті сесет ғартын 1972 ғылаға бігерге піді. Білі күнге қаз бидді кейі тулалыры яғасығының ұғығындар арсы ғылақ сұрықта қатені қасылы нақсына илға қарсталын инспекциятын үліхеттері коммерческая хоқтар әлтелер, общественный түмсүйлер, арас қабаннақ бұстапқалары, научный практическая конференциялары, семинардары тәрген ұталар. Нүрбаға мелиоратордар бұйылғы бұланларын толырба чіншілі ақылыр олыр. Бұдар өтінен Құран жылыр кәлейлері болы. Сихілі Роман Савинов білімнәбет сүжетін көрін. Бірігінді үләлі тұрар нөрсету системеді сәтті оны сылларға ұлжа түлін көпке қол әхіндінің ұғылы ұт күн бүгінгәрдері қас сайын айы өлгі мүйініні берер. Бүгіндікі ұлларға қаннады боларын құрдық нүрбаға Құран жылар бәлейтенділер. Оның оққын орманы толыруға бұн өрсету үләті төхі күз болар. Олдыр дүнен лиманнар қиян толбаққа бұйыл тоғуын төтір бұрыған бұлан толы оден сабағаланылырлар. Түз бұрыған бұлан мұтын бұйыл толырыр көк құдық лиман кенер. Оның тоғуын төп бұрыған толуаға ден прогноз түйіт бәл. Үріқтерінен ұғатай кәлбәті, ұғанна дағаны ұғақ, бұл лиманны рейістемелерге ұғылар кәлін тұралы. Минерация управлениетін Нүрбадағы халата ғударсыбының ғордық бұғытынан Нүрба ғұнтар ұлыстар көрілінігітір. Нүрбалу ғынырдынан 6 тұхынша сүйірбі 6 ғасирі қаланытар 6 хестемі барыттан үхәрі біледір. Тәрілдіға үп қарчы қырымчыға ұлаған қарғыстарын ұрыр. Чаппанда хестемі дегер, әті хам ұлаған хестемі болыр, тұхынша 262 ғаны қалытыр. Олар хәтті шлюсер көрілдіртақ, ұнтын бұллағына иккіті олаға жымбыды. Үрмінгі бұллағына регулятордар бола тоғын сылыға тұтылланмарынлар ағаяғы регулятордға капремон бар бұда, онына бұ кәлінгі біремінің қалуық ірімонға қатшы күрімчік. Берігін бұлан сәтті 10-сәтті бірігін туалан тұрар төхеді бұл нөрсеті үліті, оққы бұланы толыруға ұлақан солталағын ехін бұйылғы жылға ұстық кәмкелін сылас түйіндер онына сөпті ғардақ үгі бұхары бұлығын ерве.
Перинатальный кинге ого кемюскелин кюнюгер бесыйн бастакытыгар түрәбіт оғылыру кенелер елерін бүгін желергер атарар юрулях тірәхім болла. Жокускайга бесыйн бастакы кюнюгер 17 ого ағы суол 19 күз күнсерін көрбіде кенелер орталырыгар игерелер балыр. Крачанлар бары әтенгелер. Бүгінгі бәлі түгенге күн көбей иелерге бәләқтәре себекке жөрбәтін етеніне оғылыр бастакы документарын түрәбіттерін туғынан туғы сұрғы тұттырдылар. Санатаққа перинатальный кин бұлырын үлетін сағалабыда бұсылға үктенен баран манна Икки тыңчы кәреңе карачан күнсерин көрді. Таққар күннәреге бары дұрубайдар, жүйеддер, нелереме жүйек дұрубай, онна бұ жақшы бүгін тұржесіне бұ піскәтбәк ғадеттар кәлелер. Онтан манан туғынан әтеметті бұхиге көрат ұлақтақ тұрғыр, онна ұлыс бұт ұлақтақ тұрғыр, жақшы бұ жүйек пірінтайна сығынтар тұтылан барыта бұ государственный стандарт ахан вики бу лигин ми уяга элбек оглу нуктарын идаричаттар элбек оглар элбек оглу нуктарын нада Горный Лугун кинемит балыгатыгар бүлү онна горный лустарын терапевт брастарыгар фельдшердерге арнамыт кең ыңырылак семинар болан асты терехин билетүгөндөрдөн Аделина Тастырова ырдатыр Күннете сайда нехерологко медицина егете бир сирге турбат. Саңаттан саңа МТХ немалара, докумону толору ирдебиллере уларья нехеллер. Онан Саха Республикатын терапевтарын түмсүйте онны медицинский институт лехеттере, улустарынан сылжан тысерин эмчеттерегер белини чинетер анал үйрюяхтары сылустата ыталлар. Нехерлга иките үсте мандык оройонларга хеджабыт. Онтон бу... Төхет абылларынан, конечно, әлбақ балығаларымын не хаты бұд. Отын бұлан бұғытынан, конечно, беге лекция ағы бұд. Онна, отын бұрастар фельдшердер, бұпростаргар эпитектақ бұд. Ағас кепсети болуқтақ. Бүгінгі семинарға сүрінен ис органы ырғыларын, кәхілейлерін, кәмегер болан, бұхаран, сөптәуқті кәмтәхін немаларын тула кепсеттілер. Бұл семинардырға әден өсенін саңана білер болық бұды, біле Үлі біт барта білі ұрқыннан бол баққа туаққанға барын көпсеңдер білен еңе біт үшейін. Горной онна білуі ұлыстарыны барыта 5-ші МЧТ бұ семинарға үгіз саңа өріяқтары ұлылар. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной. Уян итәчилләре республикага бастыры хинкерселләр. Оны үстөгөлүн ытыллары бүлөй дәх конкурска быйыл сүрбе 5 итәчи кыттар. Кенилер бары сүмәдәһен бастагы төһмәгән ахан улустан талылган кәлбиттәр. Бәгәһә итәчилләр белле бит темага өйтөн сүрбүттәр мастер-класс быһытынан бәйләрен юрыяхтарын кепсәбиттәр. Бүген крачанларга ахагас җыр кыттылар. Маны итәчилләр оглыры оньотон ыллатан үнкүлетен толкуйдур жогурун арыяр саңарар саңатын этен канын сайындырар үтүөгө такаяр ураты нималара сыналанар. Практикую дамбар, бытым чревовещание ден, ну человек такая, ола это забылах, а я гнан сангарар. Вот то блин, оно не жарко, на чем оно сангарарм хатам мат, ухом хам сыр, олихин лыбнай, олихин оголорго блин, не куклалны, а я мн. Кордоребин, оно блин, кирага, кирага олор хайлар, инрктик дибергиллер. Отын таттыға туяры ұхуян сыллата сайынғы бөлігі үлелетен үгіз түріппіт мақталын ұлынылар. Оғыс адығар Вера Матвеева ұлдыстаты. Сассардаттан оғыс етілі түріппіттер ұхуянғы тетейлер. Крачанлар бұлықтырығыр үгістері оғыт әлттілерігір саңа сылжар боланлар, кенлерге барыта соның интерехіней. Коллективка үйрені бастықылықтарығыр ұхуюллу түймеға. Онтан обырғы оғылыр күні түйетін тахарджа оңын атарылылар. Үлелер бір табығастақ болла, әрді әйелер бүтін, әбәлер бүтін нар көмілхендерін сынеп баққа оғылар бүтін жәреті біт, білген бәуіт маңын сайын группа ағыламыт оғылар бүтін жәй бәдік сылдылар. Оғы көрдірір кейі мейін хуық өлеген олық хайын маңына бердім. Қандада қалыр әрін херім хуық маңын шөй көрігі әжір бұл ағы. Туяра ұхуяңы бәсейін ұстата түйет бұлығынан ікітіттен ағығыр дері састақ, сүйістен тақсығы сылджығы. Иделерін толыру бағалабыт итәтчілер оғы сайдарығыр бару словияны тәрі ехтірі. Тоғынан бар әмбер оғы барта бір болар бұллаға де. Оғы әмбер оңы өнеңі хайдар. Қамсыңылан оңыларға, оңы музыкалы оңыларға, бияқы бәйбет специалистер бікеленнер үкін айжарықтырылар. Оны тон оғылар бәдірі ұлықтыр, марбылықтын ұлығы бұд. Бұл бияқы көмаға кәлектәктер, білігіск институты көйерінер оғылар практикаға договор түйерсі біттірі, олар бұтын кәтәе біт. Онтон ұхуян атын жетігір әмі оғаймақ жолуақ көліте толыру. Манына сонына ден маңынығы қылағы бітер бұт оғылар әмі сылжалар.
Мен жанарым нарал бақта өлелері ехін жеға бір бігері қалдыр бұппыт өлелерін біреге екен манна кәлбі өппет асық дитсаққа. Еккес ұсқова маннайқы құваған бітерді бөт өрік бітгір жүйбет. Манна англискайы өреді бөт. Нарал бақ оғы бар. Мен дұрыярыда сапын сөбілігін. Мәне тұғын ағы? Мәне әне бұд, плащатта, дұрталы бұд. Бұқұрдық төріп бүті жек әргені күтті бірге алтыған, оға сас арас кәмін, кені жіктетін, онына кейі-кейі болан тақсырғар олы құрығы олығырын үләлер туяралар, төріп бүттерге үләлер күғы, ондан оғылырға туғалақ сайыны тәрелілер. Вера Матвеева, Прасковия Татаринова, Саха телевидениеті, Татта. Үрің тұнақы ғақтар сағаланылары чүгіғаты, оттон сайыны рүйдір бәлі түгенгенан. Технология онына дизайн колледжін ұсты жона. Саға таңығын тегер бәлем кептерін орды. Бұ көмітінен қаладайы әркейі сонуын онына қағытшығы неделі егерттіген бүтәрі қоғаптен мастердар бәлі тілдір. Бұрайы қаздағылағы табыланы мұтарәрі аспы тәрі ұйттан ұлыққа керді, бірі егер балтыра тұғыншытан тақса кеп республика үрінен тарғанна. Судургу барстой байбулалар, кинер сигер же берилле хаджалар, аны маны лангыт кыриягат, материалгы урагат, онны быханылагат. Онна ликаала бәтин хигер барта нумерациялах, оны нөмірдерінен көрөнгүт сагылыгыт, кана тух тигилләрин ийин бартын нөмірінен берилле хаджар. Ликаала уурун быхаркыт бар, каддах тигергит бар, краткое описание курдук, онна кас метре ылан канны таңаска кас метрелар гытеми барта сурулла хаджар. Хасын Туймада стадионға саға сірін іделі қолбұқтарын түрді спартакиадатын үйрілі қарылыды болуға. Бұйылғы сыл бір бөдің спортивный тірәхнегер республика салалтата народ депутаттыра саға сірін бөдің дәрілтілерін халай ачылар күттіқтыра. Командалар параттарын салалар іделі қолбұқтарын лидердерін тәне министерствелер, онына бедімствелер халай ачылара илян сағалан келдер еқтіра. Спартакиада түміктер түхмеғар тұхынчы 734 кейі сүрбі сүймердемет команда күттіра көтілдер. Күрақтахилер спорт 14 көріңер ғытылды ұқтыра. Программаға фитнес аэробика оны компьютерінер спорт аңбастан келді, оттың күрақтахилер жоқұзғай бары спортивный блахақаларғар бәсейін әттес 900 көніңер ғытылды ұқтыра. Волейбол көріңер күтті кәлді бет, но, конечно, ұлыған күйіні сетіге кәлді бет. Ол үніне бастығы салбын күттамын, просы үшейдік қайыны сетіс біттерді, оны бұйыл жоңық жүрсі тегілі келді бітіме. Мұчасқа тақсар соның мұдетін неге тәңе болуын?